Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay, good morning, students. Good morning. Okay, how are you today? I'm fine. Okay, I'm very well, thank you. Okay, students, who was absent today? Is there anyone absent today? Ada yang tidak masuk hari ini? Oke, Alivia ya, ada yang masuk. Alivia, oke, present. And next, Bintang. Bintang masuk nggak ini Bintang? Bintang ya, Bintang ya. Ya, oke, baik. Oke. Before we start our meeting today, please lead this class to pray first. Okay, any one of you who wants to be a volunteer to lead our class to pray before we start our lesson, please. Silakan dipimpin berdoa dulu, salah satu. Go ahead. Sebelum kita mulai pembelajaran, marilah kita berdoa menyambut agama. Amen. Okay, finish. Okay, thank you so much. Okay. So students, today we will continue our material from our previous meeting ya. Jadi minggu lalu kita sudah melakukan pertemuan pertama sebelumnya. Apa yang sudah kita lihat pada pertemuan sebelumnya? Ada yang masih ingat? Okay, do you still remember what we have discussed in our previous meeting? Ada yang masih ingat? Minggu lalu kita sudah belajar apa saja? Ada yang masih ingat minggu lalu kita sudah belajar apa saja? Belajar announcement. Okay, announcement. Okay, good. Announcement text. Yeah. Do you still remember what is announcement text? Ada yang masih ingat apa itu announcement text? Pengumuman. Pengumuman. Okay, good. Pengumuman. Yes, baik. Jadi kita akan ulas dulu apa yang sudah kita pelajari pada minggu lalu ya. Kemudian silahkan nanti setelah ini kalian sambil mengisi presensi atau absensi pada link yang sudah saya share di WA group kalian masing-masing. Okay, good. Let's continue our material today. Okay, last week we have discussed about announcement text. Baik. Jadi hari ini kita akan belajar apa? Kita lanjutkan pelajaran dari minggu lalu ya. Pelajaran yang kita akan pelajari hari ini tujuannya adalah our lesson objective. The first is satu adalah peserta didik dapat membuat teks tentang pemberitahuan atau announcement melalui Microsoft Word dengan kreatif. Kemudian tujuan belajar kita hari ini yang kedua adalah peserta didik dapat menampilkan teks tentang pemberitahuan atau announcement melalui voice note dengan rasa percaya diri. Jadi hari ini kita akan belajar ini ya, membuat teks pemberitahuan baik itu secara tertulis ataupun secara lisan. Oke, ada yang masih ingat apa itu announcement? Sebuah pengumuman. Oke, pengumuman, baik. Kemudian ada yang masih ingat? Do you still remember about the social function atau fungsi dari announcement? Untuk apa saja biasanya fungsinya? Untuk memberitahukan informasi tentang informasi atau pengumuman. Suatu acara atau memberikan informasi atau pengumuman. Give information. Okay, great. Great answer, students. Nah, the purpose is to give information, of course. And then to tell about an event, memberitahu tentang sebuah kegiatan ya. Atau untuk mengundang seseorang ke dalam suatu kegiatan tertentu. Okay, nice answer. And then, do you still remember about the structure of announcement? Jadi, struktur announcement atau pengumuman itu kemarin ada bagian-bagian apa saja? Ada yang masih ingat? Opening, calling. Oke, apa? Calling? Ayo, bagaimana yang lain? Oke, closing. Thank you. Opening, contents, calling. Oke, good. Intan ya. The first one is opening or title. The second is
content, and the third is closing. Jadi Content. Jadi Closing. isinya kemarin isinya ada hari, tanggal, kegiatannya apa. Kemudian untuk closing ada apa aja kemarin, informasi ya, kontak person yang terlampir. Oh, yang terakhir tentang language feature atau struktur kebahasaan. Ada yang masih ingat struktur kebahasaannya? Kalau kita lihat announcement, ada apa saja biasanya? Starting purpose, starting day, starting place, dan incoming sender. Okay, thank you. Okay, any other idea? Who wants to give you another idea? Thank you. Using simple present tense and simple future tense. Okay, what is it? Pavita ya. Okay, good. Using simple present and future tense. Good, great answer. Jadi, struktur kebahasaan atau language feature itu adalah ciri kebahasaannya. If we write announcement, we use simple present. Yeah, if we write announcement, we use simple future. What event that will happen. Jadi istilahnya kita tuliskan kegiatan apa yang akan kita lakukan. Jadi kita menggunakan future dan present tense. Okay, thank you. Okay, next. Okay, today we will discuss about written and spoken announcement. Jadi hari ini silahkan kalian unduh bahan ajar. Kemudian yang sudah saya share di grup WA kalian ya, nanti silakan kalian lihat, lalu kalian unduh ya untuk bekerja berkelompok setelah ini. Oke, jadi there are two kinds of announcement. The first one is written and the second is the first one is written. The second is bukan ya. Baik, ada jenis pengumuman itu ada dua. Yang pertama tertulis dan secara lisan. Oke. Yes, oke. Ada yang lihat di sini, ada yang bisa tahu ini kira-kira gambar tentang apa? Oke. What happened in this picture? Pengumuman. Yes, there are some students listen to announcement. Where we usually see this situation? Where is it? Di mana kita biasa lihat situasi seperti ini? Di sekolah. Okay, great, di sekolah ya. Jadi yang biasa yang kita lihat adalah, nah ini ada mading, kemudian ada seorang siswi yang sedang memberikan pengumuman. Jadi kita biasa lihat situasi ini di sekolah. Jadi ini pengumumannya secara lisan, kalau tertulisnya kita bisa lihat di mading sekolah. Jadi today we will discuss about announcement that we usually find in our school. Jadi pengumumannya lebih ke kegiatan sekolah yang biasa kita jumpai di sekolah. Okay, great students. And next, okay, can you see this? This is there are some characteristics of written announcement. So I will divide you ya. Saya akan membagi kelas menjadi into some groups. You have to work in pair. Silahkan nanti kalian setelah ini berdiskusi secara kelompok. Kelompoknya bagaimana, Bu? Silahkan berpasangan ya. Jadi berpasangan urut sesuai absensi saja. Misalnya absensi 1 dengan absensi 2, kemudian 3 dan 4, begitu seterusnya. Ya, jadi silahkan nanti kalian berpasangan. Kemudian di sini ada beberapa karakteristik dari written announcement. Can you see this? What is the first? Ya, apa yang pertama karakteristik dari written announcement? Can you mention it, students? Okay, the first one is? Use the little. Okay, title. Okay, use title, type, or? People or event. Ayo bacanya apa? Even or event? Event. Okay, event. Okay, jadi event ya. Event. Okay, kemudian date or time and contact person. Jadi kalau Context person. Okay, great. Jadi if you make a written announcement, don't miss it to write title, kemudian type of eventnya, date and time, and contact person. And the second characteristic, what is the second characteristic of written announcement? Second is? We can fit the announcement. Newspaper, billboard, magazine, and Okay, etc. Okay, baik. Kita bisa menjumpai announcement. We can find in television, ya, radio, newspaper, and magazine. Okay, good. Jadi written announcement, pengumuman tertulis itu cirinya ada dua ya. Okay, remind it. And next, how about the example? Bagaimana contohnya? Nah, okay, look at that. The example of written announcement. Okay,
Who wants to be a volunteer? What is the first one and the second one? Okay, what about? Okay, there are two kinds of announcement, two examples of announcement. Can you explain? Can you analyze the topic of the first one and the second announcement? The first one is? Okay. Ini ada dua contoh. Pengumuman yang pertama tentang apa? Okay. Okay, what about the first announcement? What is the announcement talks about? Tentang apa pengumumannya? Kita bisa jumpai di mana? Ini yang pertama. Perpustakaan. Okay, great. In library, perpustakaan. Okay, thank you. And then, apa isinya? What's the content? Buku. Okay. Mengembalikan buku. Yes, you have to rearranging book ya, or returning book in library. No. Ini about will be closed ya, berarti ya pengembalian buku ya, tapi akan ada apa ini will be closed at 9 till 11. Kemudian and the second, what is the second announcement? Apa ini pengumuman yang kedua? Ya. What about this? What about? Yeah, student of grade 10 will help. Mereka akan mengadakan Sosialisasi. okay, socialize for what event? Kegiatan apa yang di sini? Tentang wisuda. Wisuda, are you sure? Student? Yes? No. Okay, any other idea? Ada pendapat lain? Silakan dilihat tentang apa di sini. Yeah. What about? Yeah, just mention. Sebutkan aja. Akan mengadakan apa di sini? Sebuah student. What is it? Students? Catering. Okay. They will hold an event about students catering ya. Mereka akan mengadakan semacam students catering. Okay, itu untuk written announcement. Okay, any questions so far before I continue our material today? Ada pertanyaan dulu sebelum kita lanjutkan ke materi berikutnya. Is there any questions, students? Not yet. Okay, good. Let's continue. Okay. For the next, we will discuss about spoken announcement. What is spoken announcement? Apa itu spoken announcement? Cirinya ada 3 di sini. Okay, can you explain? Who wants to be volunteer to explain the characteristic? The first one is? This is the characteristic of spoken announcement. Okay, can you mention it? The first one is? Usually begin saying attention please or anything like that. Okay, great. Usually begins with saying attention please, yeah, or anything like that, or announcement. Jadi awalnya diawali dengan apa? Biasanya kalau kita dengar pengumuman, attention please, seperti itu. Kemudian the second, what is the characteristic of spoken announcement? The second is? We can find unspoken announcement when there is an event the public. At school. Please select at school. School market. Thank you, Intan and Sofita and others. Ya, okay. Baik, we can find a spoken announcement when there is an event, ya. Remember, event ya, event in public places, di tempat umum seperti sekolah, pasar, stasiun ataupun airport biasanya. And the last is, how about the information? The information is short and simple. Okay, short and simple. The information is short and simple. Ya, berarti info yang disampaikan bagaimana? Pendek dan jelas. Ya, pendek dan jelas. Jadi kalau if we give announcement, we are not telling story, but we have to announce in short and simple way. Jadi kita harus mengumumkan dengan bahasa yang singkat, padat, dan jelas ya. Jadi bukan semacam kita bercerita. Okay, great answer, students. Thank you so much. And
And there are the example. Okay, here are the example of spoken announcement. Jadi ini contoh untuk pengumuman secara lisan ya. Diawali dengan attention. Oke, tadi karakteristiknya sudah ada ya. Kemudian katanya singkat dan jelas di sini ya. Di sini bisa diawali dengan greeting juga. Good morning. Okay, any one of you who wants to be a volunteer to read this spoken announcement or to speak ya, try to practice. Who is it? Who wants to be a volunteer to read the spoken announcement here? Ada yang mau mencoba untuk membaca pengumumannya seperti apa? Jadi contoh? Ya? Eka? Iya. Attention stoppers, someone has just to in Oleana course. It was found on the floor of the women's clothes department. If this person is yours, please come to the customer service counter to claim it. Thank you. Okay, good. Thank you. Was it Kak Putri ya? Okay. Iya. Yeah, thank you. Oke, jadi spoken announcement biasanya diucapkan dengan jelas ya, dengan intonasi kalau memberi pengumuman. Oke, thank you Eka. That's good enough. Oke, attention shoppers. And the second is about pengumuman yang bisa kita jumpai di sekolah. Great students. Oke, so, nah, this is your assignment for today. Yeah, please make a group ya, work in pair with your friends to do this evaluation. So, apa yang perlu kalian kerjakan setelah ini? Oke, create. Ada yang bisa menjelaskan apa yang kalian kerjakan secara berkelompok atau berpasangan? Diminta apa untuk menulis? Menulis pengumuman. Ya. Untuk menulis pengumuman sekolah. Yes. Okay, how about the topic? Okay, there are 3 topics here. Silahkan please, you can write a written announcement by choosing one of topik here. Silahkan nanti setelah ini kalian tuliskan bersama teman kalian nanti topik, pilih salah satu topik dulu, kemudian tuliskan pengumuman tertulisnya. Ya, silahkan nanti kalian diskusikan. Tujuannya jangan lupa disertakan. Oke, gitu ya. Yang pertama ini tentang apa? Ya, Bu. Ya, pilih salah satu topiknya. Boleh, you can choose one of the topic. Okay, the first one is, how about the first one? Renewal, the schedule of extracurricular activities. And the second is about, what is about the second? Okay, Heroes Day celebration. Yeah. And the third is? Okay, regular meeting of school. Yes, of course. Okay, do you understand? Any questions so far? Ada pertanyaan dulu? Ada yang mau ditanyakan? Silakan bertanya. 5 orang ya, Bu? No, I will divide you into some groups, but you have to work in pair. Silakan bekerja berkelompok, tetapi berpasangan saja. Jadi berdua saja dengan teman kalian ya. Kalau berlima, ya silakan berdua saja cukup ya. Jadi nanti silakan ada lembar jawab nanti kalian bisa isi bersama teman. Sesuai absen ya, Bu? Yes, oke. Okay. Silakan nanti dilihat grup kelompoknya yang sudah saya share di WA group ya, begitu. Dan LKPD-nya ini sudah saya share di WA group juga ya. Silakan kalian lihat lampirannya apa yang perlu kalian download kemudian kalian kerjakan. Oke. Okay. Any question so far? Ada lagi pertanyaan yang lain? Any other questions? Tidak, Bu. Okay, no. Thank you. Okay. Nah, di sini ya. Okay, after you do your assignment with your friends, please submit your assignment by mail ya. Silakan nanti send your answer sheet by mail ya. Silakan dikirim lewat email. Kemudian dengan subject, with subject, LKPD, and evaluasi announcement 2. Ya, silakan baru lampirkan filenya. And then, okay. Yes. After you discussing with your friend, please do an evaluation here. Nah, okay, this is your evaluation for today ya. Jika tadi kalian sudah berdiskusi, kemudian kalian sudah menyelesaikan latihan untuk secara berkelompok, sekarang tugas kalian adalah melakukan evaluasi atau menyelesaikan evaluasi secara individu. Evaluasinya apa, Bu? Ya, you have to write announcement and you have to make a voice note. Kalau tadi tugasnya sudah selesai membuat pengumuman tertulis, berarti tugas individunya yang kalian kerjakan masing-masing adalah
Ya, menulis pengumuman dengan memilih salah satu tema yang saya berikan di sini. Setelah itu, kalian silahkan setelah itu kalian membuat recording atau menggunakan voice note ya. Kalian rekam bagaimana menyampaikan pengumumannya secara lisan. Begitu. Oke, any question? Itu dikirim di grup ya, Bu? Jadi Ya. tugasnya ada 2 ya, Bu? Oke, jadi your assignment, there are 2 assignment. The first one is in group. Ya, tugas pertama ada tugas kelompok. Kemudian yang the second is individual task. Individualnya apa? Tulis announcement, kemudian kalian membuat pengumuman secara lisan. Setelah ditulis, kalian mengumumkannya secara lisan by voice note. Ya, jadi buat rekaman suara saja, jangan video. Begitu. Okay, you got it? Yeah, do you understand? What Yes. you do? Okay, great. Thank you. Okay, I will give you 30 minutes ya to finish this assignment. Okay, well, students, after 30 minutes, you finish this individual assignment. Yeah, there are evaluation or quiz. Yeah, there are quiz. Please click the link below to do the quiz. Yeah, for the last 30 minutes. Yeah, for our third di jam ketiga kita, kalian akan menyelesaikan sebuah evaluasi. Evaluasi ini as a quiz. Jadi kalian tinggal klik aja link di bawah ini nanti yang sudah saya share ya. Kemudian setelah kalian klik, kalian selesaikan, kerjakan di sana. Kemudian akan kita lihat nanti feedbacknya seperti apa. Atau akan saya berikan umpan balik kepada kalian. Hasilnya seperti apa. Begitu. Jadi, what should you do today? Today you have to, the first one is make a discussion with your friend. Ya, to finish the written announcement. And the second, individual assignment. Tugas individu yaitu kalian diminta untuk menulis pengumuman ya, dan kalian membuat rekamannya. And the third, yang ketiga adalah kalian menyelesaikan quiz yang melalui Google Form yang sudah saya bagi link. Begitu. Oke. Any question so far? Ada pertanyaan? Okay, no. So, before we close our meeting today, I'd like to ask any one of you, what about what we have discussed today, what we have learned today? Ada yang bisa menjelaskan atau mereview apa yang sudah kita pelajari hari ini? Membahas tentang teks pengumuman. Okay, discussing about announcement text. Okay, any other idea? Ada yang mau menambahi Deswita mungkin? Strukturnya juga. Okay, the structure of announcement. Okay, good answer. Any others? Any others? Okay, announcement divide into 2 types. Do you still remember? Okay, announcement dibagi 2 tadi. Can you mention it? Ada apa tadi? Ada 2 jenis pengumuman. Tertulis sama tidak. Okay, in English, we can call written. Okay, written announcement and Spoken. Okay, baik. Written and spoken announcement. And how about characteristic? Jadi udah ada karakteristiknya ya untuk spoken and written announcement. Okay, thank you, student. Okay, I'd like to say thank you for you ya. You have finished your assignment correctly ya. Jadi terima kasih sudah berpartisipasi aktif in our discussion today. Selamat buat siapa tadi yang sudah aktif, banyak ya, ada Eka, kemudian ada Pasita, ada siapa lagi tadi, banyak Deswita, and any others. I would like to say thank you for your participation today. Okay. Before I close the meeting today, is there any question? Belum saya tutup, masih ada pertanyaan? No. Okay. So,
kita tutup pertemuan hari ini, tapi sebelumnya, for the next meeting, in our next meeting ya, pada pertemuan mendatang, we will discuss about new topic. Jadi kita akan bahas topik baru pada pertemuan minggu depan ya. Topik yang akan kita bahas minggu depan adalah tentang simple past tense dan present perfect tense. So you can look for the material. You can look for the material from any other sources. Jadi bisa kalian baca dan cari dulu bahan ajar dari berbagai sumber yang kalian punya. Bisa dari buku atau internet. Oke, untuk topik diskusi kita minggu depan. Okay, student, before we close, please lead this class to pray. Silakan pimpin berdoa sebelum kita tutup. Sebelum kita mulai mengakhiri kegiatan pembelajaran, marilah kita berdoa masing-masing. Pardon. In English, please. Okay. Try to speak English. Go ahead. Nggak bisa, Bu. Okay, before we close this meeting, let's pray together. Go ahead. Silakan dicoba. Before we close this meeting, let's pray together. Start. Kemudian finish. Before we close this meeting, let's pray together gitu aja. Let's pray together. Amin. Okay, finish. Okay, thank you so much, student. Okay, I'd like to say thank you so much, and we will see in our next meeting. Thank you. Okay, keep stay healthy ya. Silahkan jaga kesehatan, tetap patuhi protokol kesehatan ya, jaga jarak, kemudian tetap belajar dari rumah. Semangat ya. Okay, I think it's enough for today. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.